Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o sorumutu koordenasaun ho parseiru dezenvolvimentu internasionál hodi aprezenta programa husi instituisaun PNTL. Sorumutu koordenasaun entre Polísia Nasionál Timor-Leste ho parseiru dezenvolvimentu internasionál hala'o iha salaun City 8, Manleuana, Dili, kuarta-feira, loron 9 fulan Fevereiru tinan 2022. Xefe Departamentu Planeamentu, Superintendente Xefe Calisto Gonzaga informa, parseiru internasionál sira-ne'e servisu hamutuk ho PNTL durante tinan barak ona. Tinan ida-ne'e inisia ho reuniaun ne'e atu aprezenta nesesáriu sira ne'ebé PNTL tau hela iha prioridade dezenvolvimentu instituisaun PNTL. Reuniaun ida-ne'e hanesan reuniaun koordenasaun entre instituisaun polísia ho parseiru dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak iha Timor. Portantu, iha okasiaun ohin ne'e, ita aprezenta programa prioridade instituisaun polísia ninian ne'ebé maka la konsege investe ita-nia osan iha tetu fiskál ba iha 2022. Portantu, ema sira-ne'e la'ós ajuda foin mak tinan ida-ne'e, nia ajuda iha tinan barak ona, maibé tinan ida-ne'e para ita inisia atu aprezenta, hodi informa hela nesesáriu sira ne'ebé maka ita tau iha prioridade, ne'ebé maka atu bele dezenvolve instituisaun. Parseiru internasionál sira ne'ebé iha kompromisu ajuda instituisaun PNTL ba dezenvolvimentu no asegura akordu bilaterál ba instituisaun PNTL liuhusi formasaun, ekipamentus no konstrusaun hanesan JICA, TLPDT, CAF no Adidu sira. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.